ndamazi yekhethu yakwamahlangu yakwahlanguza uyu nophumzile indobe yagijima khona le kwaTutu yayogijima ebuwane siyakuthokoza nophumzile ugide wafanelwa walingana nomhotsheni nomalawuza yekhethu kwamahlangu ongayingwesangolonyani umahlangu kumaridi lakondamazi sihlangu esakhanya entabeni kumaphundo zimpondo zabanye sepandla zakhe ezingemlonyeni ungangazi wezulela imagangani inyathi emnyama ngunosunduzwako inyathi yakhambe izigamela mazibuko namazibukwana njengomzingeli yayi ngumafumana ameva emilile waye wahlahlatha ngezinyawo ngayimbabali ngeyakithi yahlala emahlathini amade wasendonjeni ngenikwazi ukuthumba lathumbela namaswahla wabonda siyathokoza nophumzi